Aḥeqq, نعم سيدي. السلام عليكم الإخوان زوار قناة ديما ريف. Anehwa. Uqa-neɣ jjit n iqdimen, anehwa ɣa wanu iseɣdas. Ɣak acfir-nni qa isnuqub tiṭṭaw. Anehwa ɣa wanu iseɣdas. A nessijj x wanu iseɣdas nhar. Ca n iseɣdas. Sɣeṭṭas n dayt. Seɣdes. Anu iseɣdas. Yemken yeɣḍes, niɣ lla? Tessnem mi s-qqaren yeɣḍes, a Anas? Yemken yus deg ijj umcan yeɣḍes. Ɣak qa amcan yeqseḥ. Cnu ad nekk bu ubrid mwen. Abrid n yiɣyal. Ncewweq ddwa. Neqḍeɛ-d. Ha, qtida. Ɣa teẓrid ca? Ccix Zawaḍi yesqaɛ aman, ixeṣṣ unẓar s lmeɛqul. Ssimana unẓar niɣ 10 ayyam direct, wa ikessi. Aqcan wa iseɣdas d wanit. Aqcan wa iseɣdas, ana s ma tusiḍ ɣas. Ammas. Yuqec xadwa. Turid cḥal yuǧǧeɣ. Yeɣḍes. Wa d cwiṭ. Aqca tṣarect. Tṣarect-nnes. Smi mi taɛẓin ssani taqa. Yami d-yusa deg iɣẓer, uɣezdis n iɣẓer. Twalam? Nqeɛɛed. Ma nɛemmed nhar suq n da Anas nhar. Gin-d complet. Turid i wanu iseɣdas, walu ǧut ɣa iɛedran isem. Wa di ssifeq mumkin ad zis twardent win. Swardent rebhayem-nni itrasan, rebhayem, wina. Kan gaɛ ssanit. Ad nekk abrid i d-tuɣa d-tekken. Id war wa ixeddem ca yeṭṭes. Ac tabɣa? Ra dinni zzat-s, aqa dinni tabɣa, ana zzat i wanu iseɣ-s. Aqa dani taɛa. Qqaren-ac marra mani ǧǧa tebɣa dinni aman n ɛunṣar ahmum. La rxu, xmi tegg qaɛ c tabɣa, tɣemmi mani tɣemmi tebɣa. Tiri dinni qqaren-ac dinni rɛunṣar ahmum. Rɛwanṣa ahmum. Aqecbuḍ ad necrex ssan ccina. Ad nqeɛɛed win. Ad nḥarec ad ma yemqer. Ca yeqseḥ. Akka tḥruddeḍ. Aqec rɛaṣ. Cku teffiɣ d buzi cmec. Ceffeɣ-d ɣa 7. Linda. Aqec taqsint mec tga yimran. Lɛadu-nnes d tasekkwat. Ya Majda stik. Wa si teɛjib lḥal ad tẓar tasekkwat teggas di lɣabt niɣ deg stfan akk. Inni ɣaneɣ di taddart mec teggen nik tasit. Inni ɣan-d wic nhar. Yeffeɣ di ṭṭlam uẓemmas neɣ uɣemmar. Inni arrus tuɣa tasit. Laqad yemma-s. Wa, mec d. Uẓemmaḍ uɛan annect n yemma-s. Aqec ad nqeɛɛed ssa, ad neffeɣ ɣa win. Ɣa urimam n tcumect. Neffeɣ-d zeg wanu iseɣdas. Ha txẓar. Aqec abrid i tuɣa seggin. Tuɣa marra yeqḍa wenẓa. Niɣ win ata rimam wa ad isbu waman. Ad tehwid ɣa wanu. Twalid i ubrid iseggin da? Abrid n lmucat. Amma tḥimes nikni ki dandi. Aqec neffeɣ-d ɣa tjabect. Ay tuɣa tṣebba. Ṣarict uriman. Twalid cḥal taqdint? Xaya mni qeṭɛa d amna. Aqec xaya mni, ar da iwḍen-d ɣas ar da yaẓint. Texrib wa, mani ma. Tura xa nexdem tizeggin. Aqc waxxa yamni iḍmeɛ di ca n ijj d-ikkes-it. S minzi t-yarẓ, s rmaṣṣat. Taɛrict, maca tani taɛrict. Kan ɛedren timeɣrabiyin. Yalla. Cmi s tuɣa d-fekkun waman ur imam. La, d arimam, la. Waqa ggint lwaru. Maca yessufuɣ, la? Yalla. Ixeṣṣ wenẓa double bac ad yejmeɛ aman. Ḍar. Ṛebbi icfa-yaneɣ a Anas. Mays ɣa nfeɣ?